Ӕрыгон дӕсныты ӕппӕтуӕрӕсеон чемпионат студенттӕн фадат дӕтты сӕ курдиӕтты раргом кӕнынӕн. Фӕсивӕд сӕ тыхтӕ взарынц хуыздӕры ном райсыныл. Се хсӕн Габысаты Руслан дӕр. Уый рацыд чемпионат WorldSkills-ы финалмӕ компетенци веб-дизайн и разработка-йы. Финалы архайдзӕн 12 адӕймаджы нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Уӕлахиздзау Уӕрӕсейы номӕй архайдзӕн ӕппӕтадӕмон конкурсы. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Габысаты Руслан компьютертӕ рагӕй уарзы. Уый ма ӕрмӕст хъӕзтытӕ нӕ, фӕлӕ ма ахуыр кодта программӕтӕ дӕр. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕ йӕ ӕмбӕрста, ацы къабазы йӕ йӕхи бафӕлварын кӕй фӕнды, уый. Ахуыр кӕнынмӕ бацыд Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледжмӕ. Руслан йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ ӕвзӕрст дӕсныйадыл фӕсмон нӕ кӕны. Бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдта. Ацы аз ахуыр фӕуыдзӕн, ныртӕккӕ цӕттӕ кӕны дипломон куыст. У нас был демонстрационный экзамен. Ӕрӕджы нӕм уыд фӕлварӕн. Снысан ӕй кодта организаци WorldSkills. Хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бакуыстаиккам ӕфсӕнвӕндаджы компанийы сайт снысан кӕныныл. Дипломон куыстыты нӕ бацархайын хъӕуы браузерон хъазт науӕд та сайты проект саразыныл. Ӕз равзӕрстон браузерон хъазт. Русланы къухы ныридӕгӕн бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Бахауд ӕрыгон дӕсныты ӕппӕтуӕрӕсеон чемпионаты къӕпхӕнмӕ. Раззагдӕр сси веб-дизайн и разработка, зӕгъгӕ, компетенцийы. Цӕгат Кавказы дыууын иу азы онг студентты хсӕнӕй банымадтой хуыздӕрыл. Финалы Руслан тох кӕндзӕн нӕ бӕстӕйы алы къуымтӕй 12 ӕрыгон адӕймагимӕ. Дарддӕр уӕлахиздзау Уӕрӕсейы номӕй архайдзӕн ӕппӕтадӕмон конкурсы. На первом этапе соревнований Ерысты фыццаг къӕпхӕны ӕз бакуыстон хӕдтулгӕтӕ хаццоны исыны сайтыл. Дыккаджы архайдтон банкӕн сайт саразыныл. Ӕртыккаг къӕпхӕны цӕуыл кусдзыстӕм, уый нӕма зонын. Ӕппӕт архайджытӕ дӕр тыхджын сты, уый мӕхӕдӕг банкъардтон. Сты иттӕг хорз цӕттӕ. Фӕлӕ мӕ тыхтыл ӕууӕндын, мӕ мӕхицӕй мӕ ныфс ис. Электроникӕйы колледжы студенттӕ ӕрвылаз фӕархайынц WorldSkills ӕмӕ ӕндӕр федералон конкурсты. Фӕлӕ Русланы ӕнтыстдзинад нырма никӕй къухы бафтыд. Колледжы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахуыргӕнӕндоны уӕлахизтӕ разӕй сты. Колледж йӕ райрӕзтыл архайы. Абоны бонмӕ дзы ахуыр кӕны 585 студенты фондз дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Дӕс азы дӕргъы нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ архайынц WorldSkills-ы ерысты ӕмӕ ӕвдисынц иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ацы аз дӕр та Габисты Руслан бацахста фыццаг бынат ӕмӕ ӕрвыст ӕрцыди Мӕскуымӕ. Руслан у дзӕбӕх лӕппу, ахуыр кӕнынмӕ тынг тырны, бирӕ зонын ӕй фӕнды ӕмӕ мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, цӕмӕй дарддӕр дӕр йӕ фӕндтӕ йӕ къухы бафтой ӕмӕ ӕмӕ уӕлахиз бынат райса. Ныртӕккӕ веб-дизайнеры дӕсныйад хъӕугӕ у. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы къабаз у электроникӕйы колледжы фидӕн. Ӕнтыстджынӕй дзы цӕттӕ кӕнынц IT-специалистты. Уазиты Зӕлинӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ.